Hello, good morning, kumpasudung, sirokké sé anu video sopé ngo Pirus Pegu bí. Dosto, abarung kikabo noluk kéralo ngo video bikukmanam. Odok légapé takam nopé ngo kumpasupodung. Odokké siro ngok aíké bhagin nok Tuloniya biya. Odokké Tuloniya biya dok video footage ékké noluk kéralo bomal gíyé. Nolu video sém katíl dutoka. Supak ngo tolop gíyégo, tuli kal duto, supak tani mida sopé ték tupula dubo, odokké sílo kato. Baru nolu back camera baru tungkan nikpé. Kal dutoka. Odokké katok sé mane dege tani ngoluk sé poriyal abo sé apí sé katok, ngolukké sé poriyal. Apíng nolu aila gín na? Na, na. Aila gídung ai. Sé katok apíng ngolukké poriyal apíng sé, sop, sé Tuloniya biya sopé gídung, odokké supak Tuloniya biya télo aratopé gíya lagiyé, bulukké Tuloniya biya té kap bulukké decoration bila takji baru kapoyé baru, supak sé katok, decoration, bulukké sé sirokké sé Tuloniya biya sok decoration, katok supak sé. Katok, dhuniyake ta poribekh bulukké dhuniya poktala dung katok. Sé katok, sé ngolukké main kone dé, sé ngok nijor bhagin, ajak darapto. Mane done, sé bona. Odokké guys, mida longé do ngo video besi ko lala tomang karon ngo video monan homoi mé odok dik patomang, karon ager busy péna bika. Odokké mida yumé do phurti parta sonamém noluk kéralo supak léngkan nolu video sém kal duto. Hey! Hey!